Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Яңы йыл каникулында Сибай ҡалаһының бөтә ойошмалары һәм хеҙмәттәре лә оҙайлы ял итә алманы. Ҡалаштарҙың ял нисек үтеүе хаҡында киләһе яҙмабыҙҙа ҡарағыҙ. 10 көн дауам иткән ял осоронда Рәсәй Эске эштәр министрлығының Сибай ҡалаһы бүлегенә төрлө хәлдәр һәм хоҡуҡ боҙоуҙар буйынса 307 мөрәжәғәт булған. Һөҙөмтәлә 15 енәйәт эше ҡуҙғатылған. Талау, автомобиль ҡыуыу, эскән килеш транспорт йөрөтөү, 7 уғрылыҡ осрағы теркәлгән. Безопасность граждан в период новогодних праздников осуществлялась силами сотрудников отдела внутренних дел. Яңы йыл байрамы һәм каникул осоронда полиция бүлеге хеҙмәткәрҙәренә ял булманы. Тәүлек әйләнәһенә дежурство ойошторолдо, шул иҫәптән күмәк саралары уҙарылған ерҙә дә тәртип булдырҙыҡ. Был осорҙа ҡурҡыныс енәйәттәр ҡылынманы, хәл тоторлоҡло булды. Дөйөм алғанда 2021 йылда ҡалала ҡылынған енәйәттәрҙең 115 осорона төрлө кимәлдәге мутлыҡ ҡылыу булыу күңелде ҡыра. 70 осраҡта банк картаһынан аҡса юғалған. Ошонан сығып Сибайҙарҙы тағы ла берҙе иҫкәртәм. Берәүгә лә банк картаһының белешмәләрен бирмәгеҙ. Банк хеҙмәткәрҙәре клиенттарының карталары менән бер ваҡытта ла ҡыҙыҡһынмай. Авито, башҡа социаль сетеләрҙә берәй нәмә һатҡанда, һатып алғанда бик иғтибарлы булығыҙ. Мутлашыусылар тоҙағына эләкмәгеҙ. Туғандарығыҙ, яҡындарығыҙ социаль сетеләр аҡса һорай икән, шылтыратып хәлен һорамайынса аҡса күсермәгеҙ. Төрлө пирамидаларҙан да һаҡ булығыҙ. Байрам осоронда яңғын һағы, ҡотҡарыусылар хеҙмәте лә көсөргәнешле эшләне. Яңғын һүндереүселәр 10 саҡырыу алған. Шуларҙың 2 осрағында ут ялмап алған биләмәгә булған. Так, 1 числа в 2 часа ночи произошел пожар в жилом доме по улице Дзержинского. Благодаря своевременным реагированиям... 1 ғинуар төнгө сағат 2-лә Дзержинский урамында шәхси йортҡа ут ҡапты. Беҙҙең хеҙмәттең тиҙ һәм етеҙ эшеүе һөҙөмтәһендә янгын ваҡытында уҙлыҡланды. Үлем осрағы һәм ҡаҙаланыусылар юҡ. 2 ғинуар Блюхер урамында мунса янды. Янғындың сәбәбе мейесте ҡыҙыу яғыуы. Әле тикшереүе бара. Каникул осоронда яңғын һағы профилактикаһы эше туҡталманы. Хеҙмәткәрҙәр ҡағиҙәләрҙе теүәл үтәүҙе тикшереү буйынса рейдтар да ойошторҙо. В течение новогодних праздничных выходных на территории города работала пожарно-профилактическая группа, посещались многодетные семьи. Ҡалала каникул буйы янгын һағы профилактик төркөмө эшләнә. Улар күп балалы, имен булмаған ғаиләләр буйлап йөрөнө, яңғыҙ йәшәгән оло йәштәгеләрҙең торлаҡтарына барды. Хеҙмәткәрҙәр янгын һағы ҡағиҙәләрен теүәл итеү кәрәклеген иҫкәртте, буклеттар таратты, извещателдәрҙең эшләү-эшләмәүен тикшерҙе. Йылытыу миҙгеле осоронда ҡалалаштарҙы бик һаҡ булырға, боҙоҡ электр ҡорамалдарын ҡулланмаҫҡа, мейесте ҡараһыҙ ҡалдырмаҫҡа саҡырам. Дилбәр Султангилдина, Руслан Көмөшҡолов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Сибай ҡала хакимиәтендә 50-нән ашыу кеше йыйылып, Уралпромтехсервис предприятиеһының эшмәкәрлегенә бәйле килеп тыуған экология мәсьәләһен тикшерҙе. Уҙған йыл аҙағынан бирле халыҡ завод янында ҡарҙың һары төҫтә булыуына, ҡырҡыу еҫ сығыуына зарланды. Йылышта Сибай ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов, Башҡортостан Республикаһының экология министрлығының Сибай территориаль комитеты рәйесе Вадим Бастанов, Уралпромтехсервис йәмғиәтенең баш инженеры Михаил Миногин ҡатнашты. Предприятие вәкилдәре белдереүенсә, 7 ғинуарҙан алып 14-нә тиклем линка сульфанат тикшереү линияһы үҙ эшен туҡтатҡан. Был линияла фильтр ҡорамалары яңыртыла һәм өҫтәмә таҙартыу ҡорамалдары урынлаштырыла. Шулай уҡ атмосфераға сығарылған газдарҙы таҙартыуҙың өҫтәмә алымдарын ҡулланыу күҙаллана. Фильтрдар яңыртылғандан һуң экологтар газы таҙартыу ҡорамалдары эшенең эффектын тикшерәсәк, әгәр дә был осраҡта етешһеҙлектәр асыҡланһа, өҫтәмә саралар күреләсәк. Сибайҙар предприятие ҡалдыҡтарының кеше сәләмәтлеге өсөн зыянлы булыуға зарланды. Башҡортостан Республикаһы экология министрлығының Сибай территориаль комитеты рәйесе Вадим Бастанов белдереүенсә, хәл айырым контроль тотола. Ҡарҙан алынған пробалар тикшереүгә ебәрелгән. Уның һөҙөмтәләре билдәле булһа, экологик хәүефлеккә йүнәлтелгән барлыҡ саралар күреләсәк. Рөстәм Әхмәткәрим улы сараларға килеүселәргә ҡала тормошона битараф булмағандар өсөн рәхмәт белдерҙе. Ул шулай уҡ аҙна һайын граждандарҙы ҡабул итеүен, унда һәр теләгән кеше килә алыуын, социаль сетеләрҙә аралашыуға асыҡ булыуын еткерҙе. Уралпромтехсервис йәмғиәте ҡорамалдарын яңыртыу бөткәс, унда махсус тикшереүҙәр үткәреләсәген әйтте. Пандемияға бәйле сикләүҙәр бөтөрөлгәс тә халыҡ менән күҙгә-күҙ осрашыуҙары кире тергеләсәген белдерҙе. Башлыҡ һүҙҙәренсә, Уралпромтехсервис йәмғиәте фильтр ҡорамалдарын яңыртып, күҙәтеү органдары тикшереүҙәрен үтеп, ҡалдыҡтар кеше сәләмәтлеге өсөн хәүефле булмауын иҫбатлағас ҡына эшмәкәрлеген тергеҙәсәк. Фәруаз Рафиҡов, Руслан Көмөшков, Любовь Карпова, яңылыҡтар. 2014 йылдан алып илебеҙҙең төрлө төбәктәрендә бөтә халыҡты ГТО нормаларын тапшырыуға йәлеп итеү буйынса этапҡа ярышлы комплекслы эш алып барыла. Киләһе яҙмауҙы шу хаҡта.
Сибай ҡалаһында ла сәләмәт йәшәү рәүеше алып барған спорт ярыштарында әүҙем ҡатнашҡан ғаиләләр бик күп. Каникул осоронда атай-әсәй һәм мин ГТО-лы ғаилә ярышында ошондай күркәм парҙар ҡатнашты. Фестивальдә Ипатовтар, Ғәйтбаевтар, Сафиндар, Чемпаловтар уңышлы сығыш яһаны. Сәбле ярышсыларҙы Сибай балалар һәм үҫмерҙәр спорт мәктәбе директоры Ришат Шәрәфетдинов тәбрикләне. Сара балалар өсөн күңеле зарядканан башланһа, артабан уны өлкәндәр эләктереп алды. Шулай ук командалар гер күтәреп, пневматик винтовканан атып, пресс отжимание яһап, оҙонлоҡҡа ырғып, йүгереп ярышты. Өҫтәмә мәрәйҙе спортсылар баскетбол тубын ҡулсаға ырғытып йыя алды. Һәр ярышыусы үҙ йәшенә тәғәйен нормативтарҙы үтәне. Ярыш һөҙөмтәләре буйынса Сафиндар ғаиләһе беренсе урынға сыҡты. Икенсе урынды Ғәйтбаевтар яуланы. Ипатовтар һәм Чемпаловтар өсөнсө урынды бүлеште. Быйылғы йылыбыҙ беҙҙең бик уңышлы башланды. Бар йылы беҙгә бик уңыштар ғына килтерә. Ҡала күләмендә үткән сараларҙа ҡатнашабыҙ. Беренсе урын алдыҡ. Ғаилә менән ҡышҡы уйындар ярышында. Һәм әле бөгөн Ғәйтбаевтар ғаиләһе тағы бер уңышҡа өлгәштек, икенсе урын алдыҡ. Ярыш бик оҡшаны. Ҙур рәхмәт ойошторусыларға. Был бүгенге көндәге бөтә яңылыҡтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәреүәз Рафиков эшләнем. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ!